Gooden Morjen, Gott sie, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Onse Bibelvarschen vondoag sent en Filippa 4, Varschen 12 un 13. Ekj weet, woo daut es, jedeemootijcht to woaren, un woo daut es, von aules to han. Ekj hab daut Jeheemnis jelieet, en aule Loagen tofräd to sennen. Ekj kaun saut ooda hungrich sennen, rikjlich ooda knaup haben. Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Ekj leew to läsen, wan daut uk eene enorme Rutfodrunk es, proow ekj doano to läsen, wäajen daut jeft niee Jedanken, nieen Rot en väle Dinja un soo wieda. Ekj leew uk no Konferenzen to wanken, wan ekj dit noch nich soo foaken jedonen hab. Oba doaderch kaun ekj noch väl Dinja lieren. Doch kjemt daut mieeschte, waut ekj weet, nich von Bieekja ooda Konferenzen, sonda von ieejne Erfoarungen. Wie weeten nich werkjlich, waut daut es, eene Oabeit to han, waut wie ieescht kjeene han, un doa kjeene Utsicht es fa eene. Wie weeten nich, waut daut Truren werkjlich es, waut eena von onse Elren ooda Kjinja ieescht wajchstoawen deit. Wie weeten uk nich, waut Gott sien Fräd werkjlich es, waut wie dee ieescht werkjlich brucken un doano froagen doonen. Wan de Dinja, waut wie em Kopp weeten, ieescht em Hoat eene Veendanis moaken doonen, daut es, wua de Unjascheet passieren deit. Voda, hool miene Feet opp dän woaren Grunt un lot mie wieda lieren von de Erfoarungen em Läwen un halp ons emma wada to froagen, waut du ons en aule Omstend lieren west. En Jesus sien Nomen. Amen.